Hello and good morning, viewers. For today's Chill Out episode, we'll be doing something very special and very interesting. Today we have a hidden talent that we just discovered. Hornbill TV just discovered. He is none other than a security guard who works here in HDFC Bank, and we got to learn that he's a very good singer as well. So let's go and find out more about him. Alright, so guys, today we are here with Ranja, who is a security guard here at the HDFC ATM booth, and we got to learn that he's also a very good rapper. So let's get to know more about him for this entertainment segment for today. So hello, viewers khan bi janibole mon jabo, to apni la short name tu Yancha ase koise, hoile apni la naam ki ase, apni ki kure, etu olop khata para koi dibo viewers khan. Okay. Actually, moi la stage name to VYY Destiny ase, and then moi la real name to V Yanchamo Yanthan ase. Aro, yeah, for the sake of my dreams na, moi la dream pursue kuribole moi na security la kuri ase na. Aro I'm mainly focusing on music. Aro sabo kena piche te, I'm not sure, hoile piche te aste aste kena viewers khan kena hobo na. To apni rap kure na, aro gana bi kure na, kinika ase? To apni etu gana kure to ketia para khushi pa start hoise, nohole ketia para kure start hoise? Actually, gana to moi bacha time te kuri thakise. Hoile bi, I didn't get the privilege, like, music school khan te join kuri na nga professionally nga train to kuri nai, hoile still bacha time te khushi pai thakise, and then it's been kind of a 5 years nga hoise, like, nijor compose kuribo aro recording kuribo, nijor compose kuribo, recording kurina gana link khan bisari bisari na friend khan logote na gana banai thaka la ase. To apni etia tak kiman gana compose kurina ase, nohole moikhan jani paise apni YouTube channel bi ekta ase koi kena, to gana kiman dhali kena ase etia tak? I'm not sure about that. More than six, seven nga hobo moi la. And then cover song khan ekta duita thake. Hoile cover song te toh iman interest bi nai moi na cover song khan toh. Nijor para he gana compose kurina, nijor para kura la ekta interest ase na. Etu karne etu he nijor la gana olop bishi ase aro cover songs toh tinta nga thako niki. Yeah. To apni gana likha time te manu sob bi inspiration khan thake na, gana khan likhibole, nohole lyrics khan likhibole, gana khan banabole. To apni, apni la inspiration kote para pai? Actually, moi la inspiration toh moi, like, western side la bishi sai moi, like Shawn Mendes and then Charlie Puth, etu khan la sai thake, aro rap la side te toh obviously rap god Eminem, tahan ke sai nai moi bishi inspire hoise, and then etu gana likhibole la bi, like, tahan la, the way they write their lyrics na, tahan la composition khan sai na olop inspiration pai na likha. Etia tak apni gana likha la de, apni sobse, moikhan sob bi, gana apni kiman likhishe, I'm pretty sure sob bi mon sob di na kurishe, hoile bi sobse apni khushi pa la, etia tak apni para kuri na thakia wala toh kuntu wala ase? For me, it would be when I was a kid, because tate moi moi la past la, moi la life la pura tate moi explain kurina ase na. So for me, it would be when I was a kid. So did you ever get the opportunity to perform, like, stages khan te, any dangor stage khan te nohoile bi, any apni school khan jam te nohoile church khan te hoile bi, ki khan te bi eku perform kurina ahishe na nai? Yeah, obviously school khan aro churches khan te toh moi take part kuri thake na. Hoile ekdam dangor dangor toh jana nai, Kohima te aro ephale Pas Mile te, The Voice Nagaland na, etu la te jaise, and then Kohima te, August Rush na, tat la te jaise. Hoile unfortunately ola nai, hoile, but then I'm not giving up. Apni toh yate HDFC la yate kiman deri apni la shift ase? Moi la shift toh, it would be 8 hours, like, morning from 6 till 2. To enia 8 hours te apni kinia hoina yate bi kam kuribo, aro tu la music career te bi tu interest ase koishe, etu duita kinia balance kure? Etu toh, it's all about time management. Aro creativity toh, no matter where we are na, creativity toh ni iman ahi jai na, creativity toh ni, oi, iman hard bi nai creativity toh na. To apni bi, apni koishe ki, apni yate kam kuri kena etu piche te, you want to live your dreams. To apni kinia kurina etu achieve kuribole ase? It's a hard question. Etu toh moi, I'm still lost. Like, sabo kina hobo. Like I've said before, like, it all depends on viewers na. Viewers khan kina ase, etu la hisab te. Tahan viewers khan khushi pai na, moi la fans khan khushi pai na, aro tahan kuribi kushi kile to, obviously I'm gonna do it. Yeah. Etia tak apni gana khan upload kuri na thakia khan de, apni la followers khan, viewers khan bi ki kuri na ase? Tahan bi etia tu gana khan to khushi pai kena ahi na ase na, support bi kini ase? Apni, are you getting love and support from your subscribers or the viewers? Yeah, moi la de, like, bishi positive reviews khan bishi ahise na. Sathi khan bi, aro parents khan bi, like, tahan bi sob tu nohoi, hoile kunba kunba gana to tahan bi khushi pai na, enka encourage khan bishi kore na. Enka. Apni bi, tate ajikali to when it comes to singing, when it comes to rapping, platforms khan bi bishi ase. Hoi, alag jaga khan nishina to platforms to nai. Hoile rap bi ajikali hi uthi ase. Aro ni music khan hoile bi to apni viewers khan ke ki kobole mon jabo nohole apni bi platform khan pabole karne apni bi ki kobole mon jabo? Platforms khan to bishi ase na. Hoile it all depends on nijor la opor te ase na, nijor la choice la opor te ase na. Kena jabo na najabo, etu sob nijor la opor te ase na. So, opportunity to grab kuri thakile bhal ase. Nohole to experience napabo na. Etu ase. To apni bi aro notun gana khan olabole ase na nai? Eku banai ase na music video khan? Kini ase apni la future la plans khan? Ase, like, projects khan to bishi ase na. Hoile it's still half done na. So I'm working on it. Nagamese la bishi olabole ase aro. Aro tu English te bishi focus kure na Nagamese te kure when you write lyrics? Okay. First te to I was solely focusing on English na, because, like, English speaking to bishi bhag to Nagaland te English, sob manu English te koi na. So English para kuri thakise, and then aste aste kurina moi Nagamese gana ekta dala piche te to, like, viewers khan khushi pa start hoise, etu karne I'm trying to write Nagamese songs as well. Aro Tui Ke Hi Lagi Ase, and then it's unreleased song from my friend, and here it goes. Tui ke hi lage, kile na jane, tui moi la dimag te pauribo na pare. Tui ke hi lage, kile na jane, tui moi la dimag te pauribo na pare. Yeah, Eddie. You and I, yeah, chilling in your backyard. It's you and I, puff on the buku, lal hoi jai suku. You and I, yeah, talking about our lives, huh? It's you and I, yeah, chilling out with our crew, Tamale de Kako, singing out loud, trying to freestyle on the beat. Try not to miss the beat, but we miss on repeat. Ayy, always in the mood, singing, rapping on the street. Get bored with the